Sem er að draga budgeti að tíun byrja að tölja að arbeida sama. Ja, hestin og jandru tölv lærði draga budgeti mjög kýpar. Hann er í tilbúum að fyrra kýp. Ég sýði þá en daginn við hann, við okkja er rönt að kjöp kýp sjálfur. Hann held að það kannski hegi verið það besta og við tósaði svo saman hettar. Nú ber svo að að hún vetrin eigi Jensu Dæle trúiðskip að selja, þeir lau í nóðu. Við bæði gjörð svo af að ferra til hálnar að vita við komið tjeip og áttar hér svo kýpunum. Trúiðsinn var 6500 krónur, men við áttu bæði til saman spært 4000 krónur, svo við måtti lena okkur 3000 krónur til að fá að kýp. Ég hegi byggt mínu setjus tá og vendi við okkur fyrst til spærkassa. Og bjóða í húsinni pappir í land. Men við fengið náði frá spærkassan. Svo vendum við okkur til förja bakka. Og í löta gegg svo fengið við svær að það ber ekki til að fóa nega lán hér. Við måttu svo fær aftur til Jens fyrir að segja svo vel. Hvað segir Jens í Dæle tóa? Ja, það som kjente Jens í Dæle kundi næstan hugsa sér til hver hann segir. Han säger inte vi åkko, men för sig själv han tar sig han ej. Stackars följa land, och så kommer där unga män komma fram hela land. Så löj som er i vår. Han säger mätt Anna Öjsen, men så teker han telefonerna och ringer till följa backa och säger, jag vill tala med direktör Kristensen. Och tar han kommer till telefonerna säger han ena höjla rippe vid han. Og her i midten spurte han Kristensen, hvordan han måtte at menn kunne komme fram her av landet under her som vi er skilt. Med den andre sier han, her har vært to unge menn enn ikke mer, som sa vel ut, og ungen ringte han vittnesbord høtte, tar vel til lærne 3000 kroner fra bakken. Og tina var nok til å ta med dette. Vil jeg at ingen gjøre så vel at gjelda ta med 3000 kroner av munnere kom, tog i männen och skulle hälla skit. Så lade han telefonen och åter och började med färre att få en man att skriva en partiobligation på 3000 kronor som skulle återrindas vid 1000 kronor per år och i 3 år. Jag författade Sysselman Pedersen som tava stadder i havn och han skriva en med obligationen. Peninger var vi tog bättre före för att galda åter 2 till 4 år. Vi kjøpte så skipet, Jens var skipar jo atøy fra Norge til Førja. Han var blivet en eldre gammel med å ta, men kjøpte ikke samme som han var, helt han vi med av kongabrunnet, ta i der forrige går. Det er gjort i ånden frakka. Det har man ikke bedre til, at røyene gjort på skiparen med frakka. Hattar hva ser han, er to av verste høyre kjøntrum. Hvordan er det så hvis du ikke er skipet nå? Skipet kallar vi Solet og Gloria. Jeg får ut av fiska første turen 17. mai om kvöld, og da var det selvsagt skipet. Jeg var en segl og jeg får jeg sløypa skipet nækka ut av kattlene. Ta i togene av våre andre motorer. Hette var leierkvöld. Følger morgen Tulljam sunnumorgunum kom við aftur og minnist þið að sama stundu þegar var sonum og Evald föttur. Hesum túru blei ekki lengur. Langu tórsdaginn kom skip inn aftur vegna en hugata storm við skröttum seglum. Fiskiskapinu var bært 90 fiskar. Svo byrjanum var heldur vanaði, menn það gekk ekki aftur svo vanaði. Dagur var som þau víta og kjendi hann að ugin skipari og leiði mengan stóran fóndsina land. Svo vítulegt er þín sjálfbrönd, svo hefða tíðin yfirlegt haft negverka var jólfbara menn og ég hefði sem tója býrnum. Já, ég hefði sjálfandi verið tann sem ég hefði sem mongu ári hefði tíði til átgerandi stíði og ég tann með nýmuskum spórnungum. Men hef ég haft mengar gáar menn að landa svo vel som að sjekku.
Jeg skal ikke her nevne navn, det er så mange. Da kan jeg ikke lade være ved å nevne konemøyene, og jeg nå er hjemme til herren. Hun var mer enn av meter i jobb. Jeg var bare knapt trolig ikke var gammel, da vi finner dere ekne høy. Hun var ikke bare mer enn gav kone i høyene, men øysene, en kjela gav kvinne. Full av energi og sterk og vilje. Sjalt om hun ofte var sjuk, sparte hun seg ikke. Som løyes braver min daver, som nå øysen er hjemme, sa herren. Han ikke bedt for det mengen gav han fondet til lands, men vær med en sære gav rådgjever i ødlom, i skipakjeipe, og tog som holdt det sjøvende tid. Ødlom til mange år, han var skipakjeipe med, og vidt arbeidet sammen.